Na gusika mutu asoro botironle ni gongo kumenya buna omongina Rebecca Osoro oyuboigo omenyete no bolema ngati yabangina bali bagendete gwetera amakongu ase okwegenderia okwana ni getaseni kia Ndizi TV nigo aerera buna bereka gutwara obokongu anemono ase ogokinia chintakana ekyo abete ka gutigirwa nabigo kweneke buna nkonyora bali endagera yabo yakiralitko Kurende nigo aganirie eamate wesokia eyuerwate omoyo bukurwa kweneke bnango basirale na boigo kweneke bnano nyene chintakane chionko enyorira chirindagera na boigo chisemi molikito polikepo kara na bakagwikirana ase chinsemecho na boigo gutwariganiria oroboti rokubwatia Nkoi kagaiga ase kanyoreke gakeri yabe astokomera na monomongina Rebecca Morao Soro oyo ogwetere mechande menga sobo ikobwense yiga Abana nyomba bunakakagata nastokurara gagotwerera nigo agendreta kotwerera enchera atigertu abana chintakana abo ikabono ko bakina ko gendeta ko bomuchando munene asoko banyorere ndagira nabo igo nabiria binde bibatungetie okamenya kwana ni bamenyete no bokongo abana bane basirete bonse bagandigira abana bono nabo bamenyete no bokongo no mugaka tari kwenyara obokongu bwana ni bombwata obokongu bonge no njomanya ntindi kwenyara mura ni gamenyeta mono bolema ekagera ni gagotarire nyimbo egintu bono geko bakongwa sare ko ligendagira nakanyore bisogo binde birakonye gukinya eamate igatigeretwe omuchando mbwate igongo genda ne nyimbo ne nyumba amenyete ni gegontwera tindi kunyara bono nande nasinyiruna kingokora no ne nyumba amenyete ne ngotu embure gontwera tindi kunyara kende nani ndagira nkonyora ni gonkonyorera suburro bonene igorendera kini ngotenya saimbi yamana asengenjo akombo kiritu kugotia selinde na yeteire mechanda mekongwa abana bane wakwete bakatiga abana basinini na bakiniri na baretire bakobwaro boiga igo bana ni ndagira nkuba ni gonkonyora sobokongu kero kenda basani bankonya na kero kenda nagenda narigie na baretera baja kuri bolemo bobwae no nyana bo nigakwera ngo mukyo bogotema kuri yabarayeri kwerikia sebyombe byabarema nigo otarebora matunda gwekabono nana kuri kamo kyabo lakini rende bono ni nari konyorenjera nabo nari kwerikia kamo kyabo gekogera nje ni gongo unge byombe mbirora bikurikyo byo barema lakini nje nanya kurikwa bono nigabori lyabaraye babwate omoyo bwogwanje kurwa sorgo ngorega n'abasamaria baya wayesona negatibu nenchire ya moyo komutoria elio nere anyara komenya buna bande ego no banale kubori umwe musie nyambega gosomo chumbe isairo elinde liborore bankonye muchando yimbwate geko gera na injene serikali ni manyite nanya kindu mutaka na basamari bandi be nabono chikanisa gosomo gambi mbabwenete gwesona ni asa abantu buna abaiga egera na barabu babakonye geko gera na baba bari gosomo mwesi mi ucherusa na baraya mukichukumwere ekiagere ngakiye chikura no bagotaka chikura na nundu bwensu mubekera igomba bwenete gokonya abantu buna abaiga iginko reportere getasene kya wanjete kya Ndizi TV kurugiga stinseme chigacheri yabe imeye county ya Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp okara